Nelitum kevang lake Social Welfare Department anatthu pensi nelitum vanglo. Nelitum abai do, Anganwadi worker atum, nelitum ta mai kaita nelitum along cherapdunver. कैसा है अभी बाजार? Ne channel amen ke Ne Lijang pu. Lijang. Lang lama. Ne Lijang pu. Lijang pu anchot de. Ne Lijang. Ne Lijang. Oh. Subscribe po, like pipo de. Oi, ta. Comment hai de. Choro le. Ta me hai de. Oi, ta. कैसा है? ठीक है। ठीक है ना? दोस्त लोग, डोंका का मार्केट है ये। आप लोग भी आना यहाँ पे। आप लोग भी आना, ये मेरा भाई का दुकान है, बहुत अच्छा दाम भी मिलेगा। कम कम दाम। हम लोग तो अभी मार्केट जाएगा, मार्केट, बाजार, बाजार जाएगा अभी। ये लोग भी एग्जाम देने के लिए खत्म हो गया है। बाजार, बाजार जाएगा अभी हम लोग। बाजार आ गया है, बाजार, मार्केट। दुकान, दुकान, दुकान। ए भाई, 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 couple, couple, couple. तुम मुझे से प्यार करते हैं या नहीं? हम लोग अभी बाजार जाएगा। इधर, इधर। इधर जाएगा अभी। ये पुलिस का गाड़ी है। हाँ? कान दब रहे हैं। बम बोले। बाजार, बाजार। सब्जी का बाजार। ये भी सब्जी का बाजार। ओए, सब्जी का बाजार आ गया है। अभी कपड़ का बाजार जाएगा। ये भी जाएगा, ये भी। और दोस्तों, हम लोग बागानपार से आया है इस तरह वीकली मार्केट डोंगकामुकाम। और फिलहाल हम लोग मार्केट के अंदर थोड़ा कुछ देख रहा है। Paklang ponji. Salam hai, nang bojar nangdun ma? Bojar nangdun ma, ekdom lang. Hithi kola nangdun atum. Kola nangdun atum. Alomso porji piden. Puja dun ma? Puja dun, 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 dun. Lang ma? Kedun. Bang la dun, dun, dun. Bang la dun, bang, akakhir ta bang, akakhir ta bang. और दोस्तों, यहाँ पर एक शो होने वाला है। यहाँ पर कुछ आर्टिस्ट लोग आया है, अनाउंस किया है, तो मैं दिखाने वाला है आप लोगों को। प्रोग्राम चल रहा है, मैं दिखाने वाला हूँ आप लोगों को। Lapen atum ilitum along, alangli ta ilo ex director lo, Borsing Teron akehai, alangliphan sitame neli dak aphrang kevang pen ilitum rat aphan kachepachiniji aphan neli choningri ponlo. Alangliphan ilitum kadokave. तो ये दोस्तों, देख सकते हैं आप लोग, यहाँ पर कुछ प्रोग्राम चल रहा है। मैं दिखाता हूँ। Lason adaksi cheparjan Rongphu, Rangmukrang Rongphar, alangli sitame ilitum along pini laso lamkan susu paklangji aphan nangchetong ponlo. Karbi apoho pen ajok karchu ponji aphan neli choningrilo. Choro papi itum Richard Datisna. Lason adaksi cheparjan abangpi Hunmili Hansepi tame ilitum along pini nangchetong ponlo. Lasi alangliphan sitame kachinghon asin ilitum Karbi apoho pen karchu ponji aphan than ponlo. Kadokave ilitum Richard Datisna. Lasi pini alanglitum pensi ilitum aphan lamkan susu nangpaklang ponpo. Tangte ilitum lamkan kelangji aphansi chonghong phrong lo pusi ilitum alangtum aphan le apor kepon nang. Lasi pini ilitum kevang lake Social Welfare Department anatthu pensi ilitum vanglo. Ilitum abai do, Anganwadi worker atum, ilitum ta mai kaita ilitum along cherapdunver, lapen supervisor atum do, prekjam prekjam asai keklem atum do. Nelitum kadokave kevang atheke ethenat aphanlo, nelitum raki ahormu pen ajok kosonsi itum akhei along kachepailo thekji. Laso aputhak isi cherap tok me lahelo. Lasi kadokave aphan choningri ro ro rat atum kelangdun peme pen aleng che-en-enji aphan. Kardom. Hello. Hello, check. Hello, hello. Kali long-i kadi. No, pudam ni. Nang men pudam po depo. Nang men pudam dah. Oh, chak, chak. Chak dei. Pilo nang kengko? Pu. Pilo? Nang ta poisa kenangji puti. Nang ta poisa kenangji? Jong sila nang ke. Buhi kachinamji. Eh, na buhi bha ma na buhi na lo. Hem do le. Ha ka hem na lo. Han nai ko buhi nang lo. Arlo su su ma. Chong hoi pu pu hi ra. Chepathe pathe dun-o bha bha chitar phe po mure. Ke lason lo hala nephan ke ajat ta pinang. Oh, hala ke hem pathe ri bang lo le. Pinang pu he. Ne kaina nang hanghe mati po. Buhi kachinam aphan si ne hang mati. Nang elo, nang ke la rong along school pen nang meni thok thek chit lo chok lo. Nang ha kam ke mo, nang ha do do la so jo. Ne kaina nang chohang ani mati po, nang king tumi nang chongdom det po. Kai, ka api ho. Asal di po. Ne chair pen plum plum na oji. Tu na le nang ke school ke. Ne kapasi pa tu long choji ma po na. Arloso atum le chohoi padun na chepathek u ta. Avedet pen ke ne school ta dun longle pen. Nangpai ave nangtum don, nangpai avedet pen nangtum don, don pen nang ko-an nang cholana. Lasi non ke nang ai. Hala, hem akam, kadokave lahai klem nangpo. Ne ta kesang lo non ke un-elo. Hem akam nang klem pilo mati po. Dun nanglo, school thuk inang dun nangnelo, ton no. Hey! Lampori, ta. Oso, amu angve. Hello. Hello. Oh, eko, kopi chonghu la lake jo. Mari Teron emu suguli ma lake jo. Ha? Oi. Oh, oh, kopi chonghu la lake jo. Teron emu suguli jo. Oh. Oi, kopi chonghu la lake jo. Oh. Hei! O kania! Hei, koson nangsopo pulo ke jo. Pitu si plang nang jo. Chadang nang tiko ta jo. Vangserak tha jo. Hei, kania! Nangsopo tiko jo, ta ko pitu si plang nang jo. To vangserak tha, vangserak tha. Oh. Kopisi kacheplang tilo ke jo. Ha? Oh. Si kecho pulo ke jo. Ipala, hei, bukan, ipala lagi. Jo, sudah pusi plang nang lagi jo. Iko. Hei, bukan. Jo, hei, lo nang ya. Hei. Nang panggil lo, nang pancari tu kau mati kau ni ke. Kurang kau lo nang ke. Jo, eko hola hai. Laso so lahai si kechodun ma jo. Oh. Kopisi nangkechodun nangpo lahai le. Pilo nangpran kechepechar mut pela pen ke na. Ini wena sudah. Pathek nang pare nang si putangte. Kopi apotsi cheplang lo ma, kopai ta. Ne bihek pen nangchelang na. Lahelo tiko. Itum ke osomar pachale dun puta. Chelang dun de titi pulo. Hala, osomar atum ke tangka nanghangpo, ili apo atum ke ko-an ma nangji ta pidundet, pidundet. Seta, osomar ke lo charli lo ne, charli le lo ne, school hem le lo ne, le lo ne, college lo ne, dun le ne, dun le ne, itum ke chelang lo ne det. Seta osomar atum ke hadak ke, bang jirpo jirpi chetongpo, me heno hormu chopo, non aphisi ke itum si non ke phonang se titi tiko. Kesung ke lahelo, itum api apo atum ke chelang thekthe apotlo. Non nang kesung nangkok ta lalo. Nang jongsi aphrang pen nangso aphan chelang chet pulo tangte pini laso nang manvedetji apotlo. Ne nang chinidunlo nangphan ta, nang ta so arloso aphan ke pacharlile, pacharlile, sopinso si nangji, sopinso si pathek nangji pu nang, sopinso aphan ko-an ne kebor-i, kebor-i. Seta jo pini ke nang ta kechelang thekthe ajoine, nangso ta lasonsi man nangkoklo. Nang aphrang pen nang so arlo aphan tame nang lason le langdun. Sopinso pen so arlo aphan jongsi nang kelang pachingri kri, pahuman kri, puson tangte nang pini ta lason nang ta manvedetji apotlo. Non ke lasonsi sung nangkoklo, lasi lalo. So arlo atum ta non ke kethek adin. Lasi sopinso, so arloso ta non ke human. Lasi kelang ke banghini aphan ta pahuman nangji. Itum abang ke inut aphan lang rong ajoine inut ke lason mandet. Non ke jo, lasonsi itum ke phonang koklo. Ai, kesung lo. Ta kopulang. Lasi lalo. Domari atum. Ilitum ke, nelitum non thihek pen alam kanso ke lalo. Je ilitum ke lalo so arloso atum aphan pulo tangte pacharlile. Nangtum ke pinan sopo dokokpo, pinan sopo dokok pulo tangte nangtum ke thangta mephi manmedet pulo si nangtum lo charli nangne pupu. Lasi, so arloso atum aphan ta, atum ta arai to, atum ta pacharli nangji. Sopinso atum ta lo charlidunji pu ma itum langdunde ta chokche. Hadak ke lo kecharli atum along ke ajirpo atum, kimi atum do, keheno atum do, halatum chelanglo pulo tangte lason nang mandet titi. Lasi itum ke non ke so arloso aphan ta langpon nangji, sopinso ta langpon nangji. So arloso lo pule langpon pedet ta chokche. Lasi lalo athepi alam ke mupe ta neli ta pulo Beti Bachao Beti Padhao. Isi abang ke Nasha Mukt Bharat Abhiyan. Lasi pu ilitum la social welfare office pen la pini labangso thihek pen alam kanso paklang nangji pu ilitum aphan labangso ahormu nangpi apot nangtum kadokave chorolo, lapen nangtum kadokave pini alom sovet apor nangtum labangso alam kan nangdun apor nangchipi apot nangtum aphan kadokave chorolo. Lasi alam kanso abang ke lapu-an si ington pukong lote, kardom. Chorolo. Langmesen ma? Langmesen. Lapen ke ilitum chinilo, don marli atum tong chorolo nang, kardom.